Hola, muy buenas noches a todos ustedes. Gracias, estimadas escritoras que nos acompañan el día de hoy. Todas poetas y escritoras de México, integrantes de la revista digital Poetas Sin Fronteras y de la red de poetas del estado de Veracruz. Hoy, 29 de marzo del 2023, nos hemos reunido en esta velada literaria para dar lectura a textos de la escritora homenajeada Coral Bracho. Le damos la bienvenida a nuestras invitadas el día de hoy como María Luz Olivares Aldana, Silvia Aquino, Lucila Reyes, Angélica Arreola y Luz Hernández Olvera. Vamos a iniciar con nuestra primera invitada el día de hoy, Lucila Reyes. Muchas gracias, Ramón. Buenas noches a todos. Mi nombre es Lucila Reyes, yo estoy aquí en la Ciudad de México, doy el taller de creación literaria en Casa de Cultura Jesús Romero Flores y aquí estamos hablando de Coral Bracho. Ella es una investigadora mexicana que estudió lengua y literatura hispánica en la Universidad Nacional de México, ha sido candidata a doctor por la Universidad de Maryland y ha obtenido títulos y premios de importantes universidades extranjeras. También ha recibido premios importantes como el Javier Villaurrutia. Y bueno, les voy a decir este poema que se llama Imagen del Amanecer. Y dice así. El agua del aspersor cubría la escena como una niebla, como una flama blanquísima, dueña de sí misma, de su brotar cambiante, de su pulso ritual y cadencioso. Un poco más allá, y más allá de tocar las rocas, lienzos del sol entre cauda humeante, lluvia de cuarzo, intenso oleaje, silencioso. Un mismo denso movimiento lo centra, lo ahonda en su asombrado corazón. Profundo, colmado vórtice, renace tenue, su palpitar marmóreo y lento, borbollón luminoso. Un poco más allá, su tacto límpido se estremece. Son remanso las rocas a su enjambre estelar, a su incesante encendida nieve. Por un momento se cubre con su seda de jardín, suavemente los troncos ceden y va tendiéndose sobre el pasto, largas sendas oscuras bajo el tamiz que inunda el amanecer. Cuando su lluvia se ha expandido sobre el este, pasan menos las sombras y pasan menos los troncos que se adensan y levantan. Vuelve entonces el arco a resplandecer. Una llama reciente nubla la escena, un olor a magnolias y rocas húmedas. Vivo junto al hombre que amo. Muchas gracias. Muchas gracias, Lucy Reyes. Coral Bracho nace en la Ciudad de México un 22 de mayo de 1951. Escritora, traductora mexicana y poeta, por supuesto. Estudió lengua y literatura hispánicas en la Universidad Nacional Autónoma de México y es candidata a doctor por la Universidad de Maryland, como lo había comentado nuestra compañera Lucy. Vamos a continuar conociendo un poco más de la obra de esta gran escritora mexicana con María Luz Olivares. Adelante. Buenas noches. Hoy hablar de Coral Bracho, de una mujer mexicana poetisa, es un orgullo para todos nosotros conocer su trayectoria. Soy María Luz Olivares Aldana, soy escritora y soy poeta sin fronteras. Coral Bracho, como lo han dicho ya, es escritora, investigadora y traductora del inglés al español. En su lírica se aprecia la fusión del reino animal, el reino vegetal y el mineral. Y sobre todo de crear metáforas con una transfiguración erótica, con una identidad de poesía latinoamericana del neobarroco. Ha publicado 8 libros de poesía
Peces de piel fugaz, el ser que va a morir, bajo el destello líquido, la voluntad del ámbar, ese espacio, ese jardín, cuarto de hotel, se ríe el emperador y Marta, Texas. Voy a compartir con ustedes dos pequeños poemas de esta gran poetisa Coral Bracho. Este se llama La avispa sobre el agua. La superficie del agua es tensa para una avispa. Es un sendero múltiple fluyendo siempre, como el tacto del tiempo sobre la hondura quieta de un corto espacio. Corto es el tiempo en que flota, corta la distancia en que gira por incesantes laberintos, remolinos inciertos, llamas y transparencias inextricables. Y el segundo poema que voy a leer se titula La brisa. Y dice así: la brisa con sus yemas, el suave en vez de las hojas, brillan y giran levemente, la sobresalta y alza con un suspiro, con otro las pone alerta, como los dedos sensitivos de un ciego, hurgan entre el viento, las hojas buscan y descifran sus bordes, sus relieves de oleaje, su espesor, simbran sus fluidas teclas silenciosas. Coral Bracho. Muchas gracias. Muchas gracias, Luzma. De Coral Bracho, su primer libro de poesía es Peces de piel fugaz. Este fue publicado por la editorial La Máquina de Escribir en 1977. Al año siguiente ingresa como becaria de poesía en el INBA Fonopaz. Ha sido miembro del Sistema Nacional de Creadores del Arte del FONCA en 6 ocasiones desde 1993. Recibimos ahora a la maestra Angélica Arreola. Buenas noches, muchas gracias por la invitación, Ramón. Saludos, compañeras. Soy Angélica Arreola, originaria de la Ciudad de México. Efectivamente, me da mucho gusto compartir esta noche. Soy orgullosamente poeta sin fronteras, a la poeta Coral Bracho Carpizo. Ella ha publicado, como decían, es ensayista, traductora y poeta, fundamentalmente poeta. De ella se ha comentado que su poesía es un poco de difícil comprensión porque tiene una construcción llena de sustantivos, adjetivos y una puntuación, digamos, un poco extraña, como pueden ser a veces unos dobles paréntesis. Hay como mucho de exploración verbal en su poesía, mucho de exploración lúdica. Sin embargo, esto no deja de lado esta sensibilidad de su poesía. A continuación voy a leer un poema que está publicado por la Biblioteca Virtual de la Universidad Autónoma de Nuevo León. Son 5 poemas nada más. Y este primero se llama A cambio de la corona. Dice así: le dan el trono a cambio de la corona. La corona es el gesto, la mano que vacía. Es el confín en el que damos vueltas y el carrusel con su aguda estridencia. Es el señor que cobra y el que patea. Es el que viene atrás y arranca las bocinas del golpe. El rey, con la espada en alto, frente a los puestos de colores, ve rodar las cabezas que chocan contra su trono y por momentos lo hacen temblar. Y un breve poema que se llama Una garra de agua. Una garra de agua es el refugio que ofrece el rey, un río irascible. Muchas gracias. Muchas gracias, maestra Angélica Arriola. Sabemos que nuestra escritora Coral Bracho ha publicado numerosos libros de poemas, así como libros para niños, El Jardín del Mar, en 1993, y ¿A dónde fue el Ciempiés?, en el 2007.
Continuamos conociendo la obra de esta gran escritora con Luz Olvera. Buenas noches a todos. Me es grato participar con los grandes compañeros poetas de este grupo, Poetas Sin Fronteras, y explorando un poco los temas de Coral Bracho, me doy cuenta de la gran sensibilidad de esta mujer para poder amalgamar perfectamente los sentimientos y los sentires humanos con los propios de la naturaleza, tan frescos, tan maravillosos al contacto. Me es grato participar con una de estas obras que me gustó mucho, que se llama Una luciérnaga bajo la lengua, y dice así: te amo desde el sabor inquieto de la fermentación, en la pulpa festiva, insectos frescos, azules, en el zumo reciente, vidriado y dúctil. Grito que desliza la luz por las grietas frutales, bajo el agua musgosa que se adhiere a las sombras. Las papilas, las grutas, en las tintas herbáceas, instilantes desde el tacto azorado. Brillo que resuma agridulce de los goces feraces, de los fuegos hendidos por la palpitación. Gozne, envuelto por la aura nocturna, por los ruidos violáceos acendrados, el niño con la base mullida de su lengua, expectante toca desde esa tersa e insostenible lubricidad, lirio sensitivo que se pliega en las rocas si presiente el estigma, el ardor de la luz, la sustancia, la arista vibrante y fina en su pétalo absorto, distendido. Joya que palpita entreabierta, ubres, el ácido zumo blando, hielo, el marisma, la savia tierna, cábala, el néctar de la luciérnaga. Coral Bracho. Gracias. Muchas gracias. Qué bueno que nos están acompañando aquí en este pequeño homenaje que le hacemos a esta escritora, Coral Bracho. Muchos de sus libros se han publicado además en distintos países de Iberoamérica y se han recogido en algunas antologías de poesía mexicana, iberoamericana y de poesía mundial. Escuchamos ahora a la maestra Silvia Aquino. Gracias, Ramón. Buenas noches a todos desde Xochimilco, aquí en este maravilloso grupo de Poetas Sin Fronteras. Es mucho lo que se podría decir de Coral Bracho, pero es complicado también expresarlo de alguna forma. Ella vivió siendo muy pequeña en Zacatecas y parece que allí, en ese lugar en donde se daban las fiestas de la guerra, las guerras de moros y cristianos, le permitió unir tanto la literatura intelectual como también la literatura popular, en una mezcla increíble, en realidad. Una de las cosas que ella ha mencionado siempre es que a ella le hubiera gustado estudiar ciencias, porque desde muy pequeña, desde muy joven, dice ella que le hubiera gustado estudiar la mente humana. Entonces tal vez debería haber estudiado psicología o algo así. De manera que en muchos de sus poemas, aparte de los elementos de la naturaleza, se encuentra la ciencia. Esta unión entre el espacio y el tiempo es una problemática muy, muy constante en ella y muy especial en el libro Cuarto de Hotel.
También ella ha mencionado que uno de sus grandes maestros fue David Huerta, que a quien estimaba muchísimo y quien también habla muy bien de ella en ciertos momentos. Dice David Huerta que Coral Bracho, que al leer en voz alta, Coral Bracho parece rodear, envolver, asediar cada palabra o cada puñada de palabras, hace sintagmáticos de una reverberante luminosidad o de un sensual claroscuro, según el caso. La lectura en voz alta le da todo su sentido a la precisión de la forma. Se trata, empero, de una precisión siempre en suspenso, hecha de sinuosas quebraduras. Efectivamente, la poesía de Coral Bracho es muy complicada, diríamos, o complicada en ciertos momentos. Pero creo que una de las cosas más importantes para señalar en su obra tiene que ver con el canto. Ella, desde muy joven, estuvo cantando en coro, sobre todo en música clásica. Y yo creo que eso también, esa conciencia de la música que se va dando también en el espacio y en el tiempo, pues se une a la literatura de ella, a su poesía, fundamentalmente. Hay un pequeño texto, un pequeño poema que me parece muy significativo en relación con esto de la literatura popular, pero hablando en este caso de la voz indígena. Y su poema dice, la voz indígena: es un dolor de voz que se apaga, de voz eterna y profunda, que así se apaga para nosotros. Muy breve, muy consistente de todo lo que pasa con la literatura indígena. En este caso, voy a leer uno de los poemas de La penumbra del cuarto, tomada de la página web yavendrás.com. Y dice el texto así: La penumbra del cuarto. Entra el lenguaje. Los dos se acercan a los mismos objetos, los tocan del mismo modo, los apilan igual, dejan e ignoran las mismas cosas. Cuando se enfrentan, saben que son el límite uno del otro. Son creador y criatura. Son imagen, modelo, uno del otro. Los dos comparten la penumbra del cuarto. Allí percibo en poco lo utilizable y lo que el otro permite ver. Ambos se evaden y se ocultan. El segundo texto se llama Sobre el amor y dice así: encendido en el boscaje del tiempo, el amor es deleitada sustancia. Abre con hociquillo de marmota senderos y senderos inextricables. Es el camino de vuelta de los muertos, el lugar luminoso donde suelen resplandecer, como zafiros bajo bajo la arena, hacen su playa, hacen sus olas íntimas, su floración de pedernal blanca y hundiéndose y volcando su espuma. Así nos dicen al oído, del viento, de la calma del agua y del sol que toca, con dedos ígneos y delicados, la frescura vital. Así nos dicen, con su candor de caracolas, así van devanándonos con su luz, que es piedra, y que es principio con el agua,
y es mar de hondos follajes inexpugnables, a los que solo así, de noche, nos es dado ver y encender. Gracias. Muchas gracias, maestra Silvia. Daré lectura al el poema breve, muy breve, de Coral Bracho, que se titula Sombra. Y dice así: por la sombra que formulan los pliegues sobre el muro de cal, nadie descifraría la forma de esta apacible cortina azul. Triángulos, fauces, crestas, estalactitas, bloques agudos y caóticos. Vamos ahora con la segunda ronda y disfrutar una vez más, un poco más, de esta bella poesía de Coral Bracho. Empezamos con Lucila Reyes. Muchas gracias, Ramón. Este poema se llama Sus brillos graves y apacibles, y dice así: vivo junto al hombre que amo, en un lugar cambiante, en el recinto que colman los 7 vientos, a la orilla del mar, y su pasión rebasa en espesor las olas, y su ternura envuelve diáfanos y entrañables los días. Alimento de dioses son sus labios, sus brillos graves y apacibles. Muchas gracias. Muchas gracias, Lucy. Continuamos con María Luz Olivares. Sobre mi segunda participación, voy a compartirles un poema que se titula Sobre él discurren con suavidad. Un poema que tomé de la antología esencial de la poesía mexicana, con selección de Juan Domínguez Argüelles. El poema Sobre él discurren con suavidad dice así: en el espejo del tiempo centellea la conciencia. Fina serpiente de cristal rodea las cosas, las envuelve, las crea, las fija. Se ve mirarse en el reflejo, ve su imagen mirar. Los movimientos se hacen cautos y lentos y van dejando en su discurso fisuras. Los dibujos que trazan al brillar las fisuras van reemplazando el movimiento. Son subyacentes sus arabescos contra el lomo del mar. En él respira sus arabescos en él respira su silencio. Es un espejo el tiempo, bajo el azul, sobre él, con punzones finísimos, argumentan, sobre él discurren con suavidad. Coral Bracho. Muchas gracias. Muchas gracias, Luzma. Continuamos ahora con la maestra Angélica Arreola. Sí, muchas gracias. En el centro de la poesía de Coral Bracho está la metáfora y en el fondo el erotismo, al mismo tiempo que se reúnen diversos mundos como lo vegetal, lo animal, lo cósmico, lo humano y lo mítico. Esto se comenta en el Diccionario de Escritores Mexicanos que se elabora en la UNAM y que ahora está en internet. Oscar Wong ha dicho que la poesía de Coral Bracho es una fiesta de los sentidos y que tiene una importancia e influencia de Muerte sin fin de José Gorostiza. Voy a leer a continuación un poema de la misma sitio que les mencionaba, de la Universidad de Nuevo León, que se llama Voltea los signos por su revés. Es un poema, como decíamos, un poco difícil, pero que habla del lenguaje. Dice: voltea los signos por su revés.
¿Dónde está el sujeto que propicia y que nombre? Detrás de la puerta blanca, habla al oído. Y en la sombra, al amanecer, o tarde en el imán del miedo que siempre está, en la mesa, en la contraesquina. Voltea los signos por su revés, los guantes, el filo de A B, lo hostil. El riesgo de A, B, de B a, junto al ropero, al fondo o en la casa contigua. Su voz, sin voz, se decía que esas dos concreciones de realidad eran opuestas, una lisa y confiable. Muchas gracias. Muchas gracias, maestra Angélica Arriola. Regresamos con Luz Olvera. Gracias, Ramón. Mira, en esta segunda participación de Coral Bracho, es un poema que en lo personal me gustó mucho porque hace alusión justamente a nuestros sentidos y espero que los que la escuchen también nos identifiquemos un poco con ella. Es una piedra en el agua de la cordura. Una piedra en el agua de la cordura abisma las coordenadas que nos sostienen entre perfectos círculos. Al fondo, pende en la sombra el hilo de la cordura, entre este punto y aquel. Y si uno se columpia sobre sus rombos, verá el espacio multiplicarse bajo los breves arcos de la cordura. Verá sus gestos recortados e iguales. Si luego baja y se sienta, y se ve meciéndose. Gracias. Muchas gracias, Luz Olvera. Finalizamos la ronda de nuestras invitadas con la maestra Silvia Aquino. Gracias, Ramón. Bueno, yo también participaré con dos pequeños poemas. Uno que se llama Desde esta luz, que dice así. Desde esta luz que incide con delicada flama la eternidad. Desde este jardín atento, desde esta sombra. Abre su umbral el tiempo y en él se imantan los objetos. Se ahondan en él y él los sostiene y los ofrece así, claros, rotundos, generosos, frescos, llenos de su alegre volumen, de su esplendor festivo, de su hondura estelar. Sólidos y distintos, alían su espacio y su momento, su huerto exacto para ser sentidos. Como piedras precisas en un jardín, como lapsos trazados, como un templo, sobre un templo. Una puerta, una silla, el mar. La blancura profunda, desfasada del muro. Las líneas breves que los centran. Deja el tamarindo un fulgor entre la noche espesa. Suelta el cántaro el ruido solar del agua. Y la firme tibieza de sus manos. Deja la noche densa, la noche vasta y desbordada sobre el hondo caudal, su entrañable tibieza. Y el segundo poema se llama Las aves ven. Es el arco que encierra y que sostiene la imagen, la plenitud del mar. Luz de insaciada transparencia. Bajo la tierra se entreteje la historia, aguas que engendran sus recintos, bullir de peces, ecos que dejan su opacidad, briznas, rastros que emergen,
estallidos que fijan su estupor en los muros, la flor, la piel de sus calcinaciones. Las aves ven, los peldaños encienden sus oleadas sedosas frente a los lechos que germinan. La sombra oculta su espesor. Y aquí termina este poema. Efectivamente, un sentido filosófico de la naturaleza, del espacio y del tiempo. Sí, como había dicho Angélica Arreola, posiblemente esta influencia de Muerte sin fin parece muy precisa, ¿no? Es todo. Muchas gracias. Muchas gracias, maestra Silvia Aquino. Para finalizar, voy a dar lectura a un breve poema de esta gran escritora que es Coral Bracho. Se titula Mariposa y dice así: como una moneda girando bajo el hilo del sol, cruza la mariposa encendida ante la flor de albahaca. Como nos daremos cuenta, la sensibilidad poética de esta gran escritora nos invita a seguir conociendo más y más de ella, que ama la vida, que ama la naturaleza, que ama su forma de ser y que ama escribir así simplemente, tal vez en una habitación color violeta. Muchas gracias a todos ustedes. Buenas noches.